أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم, Kambiyankoolu, m be ali kontoŋ na. السلام عليكم, Lansonkoncee Forum, m be ali kontoŋ na, Forum number 1, number 2. السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. Lansonkoncee naata kafuta le ma, misilimoolu aniŋ kiristanoolu aniŋ mennu maŋ bilifu feŋ feŋ na, i maŋ laa feŋo ferendiŋ na, m be ali kontoŋ na, Gambiya diŋolu niŋ Gambiya diŋolu tanoolu. M be n na forumoo moolu kontoŋ na, diyaamulaalu niŋ message ciilaalu aniŋ lamoyirilaalu. M be kontoŋ na Professor Saɲaŋ, m be kontoŋ na Jarga, m be kontoŋ na DJ ɲolu, m be ali kontoŋ na Anne Sise ɲolu aniŋ forumoo duncewolu bee aniŋ baadiŋolu bee. N naata diyaamoo meŋ na, a si jamfa noo, a te jamfa la, bari m be a fo la alhamdulillahi rabbil alamina. Alhamdulillahi rabbil alamina, tentoo be Mansoo ye, Mansoo meŋ ye a loŋ, a ka i daa, i maŋ i daa waatoo kalamuta, a si a je, a ye i balundi, i ye i je baluuriŋ, bari a ye i balundi ɲaameŋ, ate Mansoo doroŋ ne wo loŋ. M be Ala tentu la bii ko siiɲaa saba koteke, meŋ UDP nene maŋ a soto, ŋa wo le soto, meŋ keta n na alifaa la kaŋo kaŋ ti Useyini Numukunda Dabo, Honorable Lawyer Useyini Numukunda Dabo, m be duwaa la i ye Ala me siimaayaa la koteke, i la siimaayaa kafundi. Niŋ i ye a je hadamadiŋolu ka duwaa siimaayaa la, i ka kuu jamaa je jee. UDP nene maŋ pameetoo soto ka finti ka diyaamu, bari m be n na Honorable Lawyer Useyini Dabo nooma, a ko, juma meŋ ka naa, 11 o'clock, moo wo moo loŋ siŋo si futandi noo Banjunu kono, siŋo si futandi, i be duniyaa daa wo darandiŋ, kabiriŋ Koyina fo Kartong, biriŋ Koyina fo Baara Tatoo Bala. Gambiya diŋ wo diŋ, niŋ a ye a tara ite Gambiya la corruptionoo meŋ be Gambiya, ite lafita wo le bayi la, i be finti i be taa demonstrationoo la, wo kumoo, a ye wo le fo ko, Gambiya diŋolu, UDP-nkoolu, moo wo moo loŋ, hani i mu UDP-nkoo ti, wo maŋ ke UDP-nkoo ti, Gambiya diŋolu, a ye moolu invite, bari a maŋ moo invite tiɲaa la jee de. Gambiya diŋolu, i ye a loŋ, tili saba koomantoŋ ko ali kana, moo kana finti, nte Lansonkoncee le ye a fo. Bari wo mu ɲiŋ ne ti ko m maŋ permission soto. Bari ŋa permissionoo soto le, Gambiya diŋo be daa wo darandiŋ, UDP-nkoo be daa wo darandiŋ, ali ŋa finti, n na honorable ko ŋa finti. Ŋa taa peaceful marchoo la, ka a yitandi ko Gambiya, kuwo meŋ ye a ɲaatiliŋ Gambiya la, corruptionoo meŋ be Gambiya, tiɲaaroo meŋ be Gambiya, moolu si a loŋ ko muŋ ne be duniyaa kono. Ɲiŋ ne mu bankudiŋyaa nafaa ti. Ɲiŋ ne mu bankudiŋyaa nafaa ti, ɲiŋ ne mu polisiyaa nafaa ti, ɲiŋ ne mu mansayaa nafaa ti, ɲiŋ ne mu nafaa ti bankoo diŋolu ye, i ye i la peace demonstrationoo, i ye a pameetoo ɲini, ali ye a ɲika, ali ye a dii i la. Hey, ntolu le taa mu Gambiya ti. Useyini Dabo, i niŋ baara baake. Useyini Dabo, i niŋ baara, jërëjëf Useyini Dabo. Maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant, ak UDP yépp, ak njabooti UDP. Man la Lansonkoncee, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Useyini Dabo, jërëjëf. Amadou Sané, jërëjëf. Mamadou Sané, jërëjëf. Kemesen Jambe, jërëjëf. Fa Lansonko, jërëjëf. Alhaji Sambu Kante ɲolu, jërëjëf. Aniŋ Karimu Touré, jërëjëf. Momadou Sabal, jërëjëf. Karafa Sonko, jërëjëf. Ibrahima Diba, jërëjëf. Aji Yamu Seka, jërëjëf. Aji Yamu Ndaw Yabu, jërëjëf. Aja Suka Naka, Nokoy Njaay, Fatou Kamara, jërëjëf. Ali niŋ baara baake, Useyini Dabo, i niŋ baara, Ala me siimaayaa la. Ali ŋa duwaa ɲiŋ keebaa ye fo Ala si a siimaayaa. Useyini Dabo, Ala me siimaayaa la, Ala me i so la jaatikendeyaa la. M maŋ naa kuu kote la bii meŋ ye a loŋ ko kontaanoo meŋ ye m maa, m be n na buŋ kono Helsinki jaŋ. Wo kontaanoo le, because ŋa a loŋ ne ko ɲiŋ be ke la kuu le ti meŋ ye a loŋ ko silaŋ te a kooma, dewuŋ te a kooma. I ko UDP la youth i ye pameetoo dii i la le, puru i ye finti juma meŋ ka naa. Ka finti, ka taa loo, kabiriŋ Jah Oil, ka i kuŋo tiliŋ parliament la, aniŋ ka i kuŋo tiliŋ Justice Department la. Gambia corruptionoo meŋ be jee, meŋ be Gambia bankoo kaŋ, a semboo warata baake. Kodoo meŋ tiɲaata Gambia, mansakundaa maŋ diyaamu, kuma maŋ fo, bari i ye a fele i ye pameetoo dii n na. Gambia diŋolu, ali bee si finti a ko, moto te i bulu i be meŋ kii la boloŋ kono, bari Badibu niŋ LRR aniŋ North Bank, atolu sutiyaata le, ali naa naŋ. Moo kana jumaleŋo, moo kana a fo moo ye ko muŋ ne be keeriŋ. Diaspora, atolu meŋ be bankoo ye banta la, ali la makati bayoo luŋo fele. Moo-wo-moo, ali bota eriyaalu le to, ali ye tariyaa, ali kana feŋ batu, ali kana moo batu. Moo-wo-moo i si katakuu wo katakuu je ka a ke ko, puru si wo moolu maakoyi, puru si futa noo ɲoo kaŋ ɲiŋ dulaa wo luŋo la, meŋ mu arijumoo ti, tili fula dammaa le be n niŋ a teema. Diaspora, ali la katoo luŋo fele, ali la makatoo bayoo luŋo fele. Ali la sembenteyaa luŋo fele, ali maŋ tara jaŋ physically ali moomaa, bari ali ali la bulufeŋolu kii naŋ. Ali ali la bulufeŋo kii naŋ ka bankoo faasaa, ali ali la bulufeŋo kii naŋ ka patiyo faasaa, ali ali la bulufeŋo kii naŋ ka tooɲaa faasaa. Ali la luŋo fele diaspora. Gambia diŋo bee, ali la luŋo fele, luŋ kayiramaa. Ali la luŋo fele, ali ŋa a luŋo buuɲaa, ɲiŋ be le ko Independent Day. Woto, ŋa ɲininkaaroo ke ali bulu, ŋa alu daani kayiroo kono, ŋa alu daani kuluwo kono. Ali m bee ŋa finti baŋ, ŋa a yitandi ɲiŋ mansakundaa la democracy meŋ ka a ɲininkaa, n ka kaŋo meŋ ɲininkaa ko bankoo kaŋ, moolu kaŋo ɲanta loo la le. Hani mansa bi jee, mansa mu moolu taa le ti. Woto ali ŋa wo kaŋo ɲiŋ yitandi horomoo niŋ buuɲaa kono, moo kana seetaani kuu ke jee. Demonstrationoo buka wuli ɲiŋ kamma ko ka taa moo la feŋ tiɲaa, demonstrationoo buka wuli ɲiŋ kamma ko moo niŋ moo ye taa kele, demonstrationoo ka ke ɲiŋ ne kamma, ka i kaŋo fintindi, meŋ be i daa kibaaroo to, meŋ be i daa puru mansa ye a moyi, ka wo kibaaroo futandi mansa ma, a ka ke wo kaŋolu le kaŋ, anduŋ niŋ a futata fanaŋ, mansa ka a moyi le diyaa kuyaa. Woto, bankoo diŋolu, Gambia diŋolu, biriŋ Kombo, Badibu, Jaara, Kiyaŋ, Wulli, Ɲaani, bankoo daa wo daa, m maŋ da meŋ faŋo fo ɲoomi, ali bee finti, Jokadu, ali bee finti, bankoo bee finti, ka a je ko bii le mu Gambiyankoolu ɲanta a je la, ɲiŋ arijuma luŋo le Gambiyankoo bee ɲanta a je la ko yaara faŋ Gambia. Tooɲaa tooɲaa, meŋ fota wo leŋ tooɲaa ti ko UDP lem tooɲaa faasaalaa ti, wo lelu ye ɲiŋ bankoo kanu, a fele fintita foroyaa niŋ kaŋo kaŋ, a fele be bankoo tankandi la, a fele kibaaroo dii mansa la, meŋ be siiriŋ ka a yitandi a la ko, kataa niŋ kataatooyaa niŋ kuwolu meŋ ka ke ɲiŋ bankoo kaŋ, mennu maŋ ke siloo ti, i ye bo ɲiŋ bankoo kaŋ, anduŋ i fele i la kibaaroo futandi mansa ma. M baadiŋ Gambiyankoo, especially ite UDP-nkoo. Kumoo fele meŋ naata, i kana a je ko ite daa te jee. M be ite la, ite meŋ faŋo ye a miira ko i daa te jee, i la luŋo fele. I ye luŋo meŋ bee diyaamu, i ye kumoo meŋ bee fo, ka a je ko i ko i lafita Gambia kendoo la. A makatoo bayoo luŋo fele, ali finti tooɲaa kaŋ ka tooɲaa faasaa. Ali m bee ŋa loo ko n si kuu ke noo jaŋ ne, moo kana a miira ko nte te kuu ke noo la jaŋ. Moo wo moo ye kuu soto jee, i si meŋ ke noo jaŋ. I la 1 euro meŋ be jutiriŋ a la, ite faŋo ti jaŋ. I la sambalaarindiŋo meŋ si faasaaroo ke, ite meŋ be i la saatee to, ite meŋ be i la saateeriŋo to, Gambia daŋ dulaa jana, a loŋ ko i la luŋo fele, i fanaŋ niyo bi jaŋ ne. Ali buloo feŋolu laa ɲoo kaŋ, hani ite faŋo maŋ naa noo, a make sure ko atolu la saatee to moolu ye bo jee, mennu fanaŋ be atolu la saatee kamforoyaa la. Ɲiŋ mu banku bee kamforoyaa le ti. M be ali kontoŋ na ka a fo ali ye ko, ali ɲiŋ kibaaroolu janjandi, ka a je ko ɲiŋ arijuma naalaa, wo le mu ɲiŋ beŋo ti, anduŋ a talaŋ 9 ka naa ali saaba West, jana meŋ mu Sting Corner ti waraŋ Banjul siloo kaŋ. Dukare moo wo moo ye Banjul waliŋ, i ko talaŋ 11 be daa, bari moo maŋ ɲaŋ na sii la fo waatoo i ka finti naŋ. Ali finti naŋ juuna, m bee ŋa beŋ, ŋa kaŋo batu n na ɲaatonkoolu bulu, niŋ i ko ali ŋa taama ŋa ɲaatiliŋ daameŋ na doroŋ, ŋa taama ŋa ɲaatiliŋ wo to, ŋa n na baanasoolu taa, ŋa n na kumoolu taa, ka tara n na denkili diimaalu laa a la, ka ambiance kendoo ke, ka Banjul waliŋ, ka a yitandi n na député buŋo la, aniŋ n na Ministry of Justice ko, kayiroo niŋ tenkuŋo kono, n na kaŋo fele, n na leetaroo fele, n na kibaaroo futandi mansa ma, ko m be a danda la la. Ala baraka, Keba Sabally, Helsinki, Finland, wo le ka kibaaroo futandi ali la, wo le be naa ali be kacaa la, ala baraka fo waati doo. Ko ali bee ye a loŋ ɲaameŋ, banku kiliŋ te mara noo la luwaa kooma. Luwaa de, wo le ka bankoo mara, niŋ bankoo moolu sonta wo luwaa la. Anduŋ bii teŋ Gambia wo luwaa le bi jee. Ko banku diŋo bee ɲantoo soto le ka i la balambayaa yitandi kayiroo kono, aniŋ tenkuŋo niŋ kuluwo kono, ka taa ka a yitandi i la mansa la ko, niŋ a ye feŋ fo i niŋ a te kaŋ kiliŋ meŋ na, waraŋ a be baara kaŋ meŋ mu sila jawoo ti, i maŋ tara sondi miŋ na, ka taa ka a yitandi a la, ka a leetarimaa dandaŋ a ye. Ali ye wo ɲantoo le soto, wo le kumandiroo be keeriŋ. Ali ye wo ɲantoo le soto, wo le kuwo be keeriŋ. Ŋa ali kumandi, atolu UDP-nkoolu especially, aniŋ bankoo kanuntee bee meŋ ye a loŋ ko a be keloo le ke kaŋ puru ka a je ko ɲiŋ bankoo ye kana fo corruptionoo si bo. Niŋ corruptionoo be banku wo banku kaŋ, wo bankoo maŋ kana, anduŋ a te kana noo la. Woto Gambiyankoolu, ali la luŋo fele. Arijuma luŋo, ali bee ye fankoo taa, ali ye a laa ɲoo kaŋ. Ali ali la kafoolu taa, ali ye ali bulu fayi ɲoo kaŋ, ali diyaamu driveolu ye, ali ye ali bulu fayi ɲoo kaŋ, ali ye driveolu taa. Niŋ mennu maŋ wo soto, ali ali la paasoo joo, ali ye ali ɲaatiliŋ, m bee ye Banjulu loŋ ne, m bee ŋa Banjulu silabaa kaŋ loŋ ne, beŋo be ke la daa wo daa, a te moo kumpa la, moo wo moo Banjulu paasoo feere doroŋ. Niŋ i bulata Banjulu motoo le, i ye i kuŋo tiliŋ doroŋ, beŋo be ke la daa wo daa, ali bee be jee je la le. Anduŋ a bee be ke la kayiroo niŋ kuluwo niŋ tenkuŋo le kono. Poliisoolu fanaŋ be tara jee puru ka moolu maakoyi, ka moolu futandi, ka moolu tankandi, ka a je ko kayiroo ye tenkuŋ bankoo kaŋ, anduŋ UDP ali la kenoo fele. Bankoo diŋolu, ali la kenoo fele. M bee ŋa ɲiŋ ne kumboo jaŋ ko n lafita ɲiŋ demokarasi siifaa le ye loo. N ka a je le bankoolu kaŋ a ka ke, Senegal a ka ke jee le waatoolu bee la. N ka a je i ka i la ɲantoo ke, i ka i la kaŋo londi. Wo le ye a tinna mansakundaa silata, Senegal mansakundaa silata Senegal diŋolu la. I ka i la kaŋo fanaŋ muta. Woto Gambia a fele a be dati la, moo kana a tiɲaa. Ali ŋa finti niŋ semboo la, ali finti naŋ niŋ semboo la. Ali naa kuluwo niŋ tenkuŋo kono, ŋa ɲiŋ ke ɲaama, i si a je ŋa sooma saŋ. Baawo ɲiŋ ne ka fo ko niŋ demonstrationoo be ke la waati wo waati, i bi taa seetaanoolu la. Moo niŋ seetaani ka naa. Anduŋ i te m benduŋ na seetaani na. Kaatu UDP ka tara kuu kummaa dammaa le kunna, anduŋ i ka tara kuluwo niŋ tenkuŋo le kooma, bari ali naali jamaa baa, wo le mu kumoo neediŋo ti. Moo wo moo niŋ i bi naa i kiliŋ ka naa, a make sure ali ye naa, ali siyaata le. UDP, atolu le siyaata ɲiŋ bankoo patiyo bee ti. Woto ali finti naŋ, ɲiŋ kana ke luŋo ti ko, meŋ ɲininkaata anduŋ meŋ ka ɲini ko ŋa a ke, moo bee tarata kumboo la meŋ na, saayiŋ ŋa wo soto, woto sula maŋ ɲaŋ na tu la bankoo to. Ali naŋ ŋa n na bankoo bondi, n na Gambia bankoo, ali naŋ ŋa deŋ ŋa a ke bankoo ti meŋ ye a loŋ ko m bee suulata kayiroo meŋ na fo n si wo ke noo bankoo kaŋ. M baadiŋ Gambiyankoolu, luŋo fele, luŋo meŋ ka batu, luŋo fele meŋ mu luŋ kayiramaa ti, luŋo fele ɲanta n na mansakundaa ka i karandi, ka i londi ko ɲiŋ ne mu demokarasi ti, n ka meŋ ɲininkaa ko, moo wo moo ye ɲantoo soto le, hani niŋ i te mansakundaa, moo bee ye ɲantoo soto le, ka i kaŋo fintindi, saana bankoo diŋolu. Atolu bankoo diŋkendoolu, atolu UDP-nkoolu, ali la luŋo fele, ali kana soŋ ɲiŋ luŋo ye ali daŋ, ali kana soŋ ɲiŋ ye ke maloo luŋo ti. Assalamu alaikum, m baadiŋ UDP-nkoolu. Assalamu alaikum, m baadiŋ bankudinkoolu. Nte lem ali baadimma Keba Sabally, Helsinki, Finland, ɲiŋ temboo la Gambia bankoo kaŋ. N naata doroŋ puru ka kumoolu bambandi aniŋ kuwolu meŋ be keeriŋ bankoo kaŋ bii tiloo la, puru ka ɲoo hakkilimaayandi jee kuwolu to mennu be laariŋ anduŋ i be ɲaameŋ fanaŋ. Ko ali bee ye a moyi kibaaroolu to ɲaameŋ, ka bo n na party leader bulu, aniŋ n na fondinkeelu la ɲaatonkoo meŋ keta Haji Suwaare ti, Suwaane, ko i ye ɲininkaaroo ke poliisoolu bulu le, ɲanti kayitoo le ka a fo meŋ ye pamitoo puru ka finti ka balambaayaa yitandi mansakundaa la ko i si siŋo loo sila kaŋ meŋ ye a loŋ ko a ye ke sila kendoo ti, kaatuŋ teŋ, bankoo kaŋ jenkoo aniŋ kodi suuɲaa meŋ be bankoo kaŋ a siyaata baake, a ye baluwo koleyandi Gambia diŋolu bulu. Ka a yitandi wo mansakundaa la tenkuŋo niŋ kayiroo niŋ kuluwo kono ko bankoo diŋolu ko i bataata, bankoo diŋolu ko mansakundaa ye wuli, i ye i ɲaatiliŋ kuwolu la meŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ kuwolu kunna tooloo la meŋ be ko ɲiŋ tiliŋo aniŋ tilimbaliyaa meŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, bankoo la naafuloo la kasaaroo, bankoo baluuɲaa la koleyaa, ɲinnu le mu ɲininkaari feŋolu ti, meŋ ye a loŋ ko a leetarimaa be bo la UDP bulu ka taa dandaŋ parliament aniŋ ko ali ye a moyi party leader la ɲaameŋ, maybe Ministry of Justice. Woto wo daliiloo kamma, m be ɲininkaaroo ke la atolu bankudiŋolu bee bulu, atolu le kaŋo mu ɲiŋ ti. Ɲiŋ maŋ ke ko Haji Suwane la luŋo lem, ɲiŋ maŋ ke ko party leader Ousainou Darboe la luŋo lem, ɲiŋ mu Gambia bee la luŋo le ti, kaatuŋ ŋa a miira Gambia bee na jikoo to, bee lafita banku betoo la, bee lafita bankoo la meŋ ye a loŋ ko a ye free from corruption, a ye tara siloo kaŋ meŋ ye a loŋ ko wo lem banku beteyaa ti. Wo kaŋ luŋo fele meŋ ye a loŋ ko a fota le, a koyita fanaŋ arjuma luŋo. Wo lem ɲiŋ juma naalaa ti meŋ mu karoo tili 10o ti, subaa moo bee wuli i ye i kuŋo tiliŋ Banjul la. Beŋo be ke la daameŋ, ŋa a miira ali ye a kalamuta le, wo lem Stinkona Johnson to ka bo jee ka taa Banjul saatee kono. Anduŋ ali bee ye a loŋ ne wo be daameŋ, dukare moo wo moo ye wuli, moo kana moo batu, ŋa a je ko ɲiŋ mu Gambia bee la luŋo le ti, especially atolu UDP-nkoolu. M be yaamaroo meŋ dii la moo wo moo la doroŋ, wo leŋ ko kuluwo niŋ tenkuŋo koto, bee si fankoo taa ka a je ko ka wakiili ka maabee. Yoo, n naata futa moolu ma, maybe n na kumoo te tambi la ɲiŋ na, m be moolu bee tentu la, m be Ɲoomi Lameŋ kontoŋ na, m be Karamo Maroŋ kontoŋ na, m be Binta Jaaju kontoŋ na, i niŋ i la tiimoolu bee muumewo. Bii n naata le ka ɲiŋ i ko, jumaluŋo, moo bee be tara la Banjul, Gambia bee. Niŋ a ye a tara ite lafita Gambia la saama la, bee finti, ŋa taa yitandi bankoo ɲaatonkoolu la, meŋ be keeriŋ bankoo kaŋ. M be ali tentu la, m be ali jayi la, m be Ousainou Darboe tentu la, Honorable Lawyer Ousainou Numukunda Darboe, m be a tentu la a la kumakaŋ kaŋ. M be moolu bee kontoŋ na, m be moolu bee jayi la, jumaluŋo ali si finti. Haa, ŋa right soto saayiŋ bayiri permit soto la, ŋa right soto ka finti. Alamaa Ala ye m bee so kayiroo la, Alamaa Ala ye m bee bula mantaabeŋ moolu kono. M be Kadi Bobu kontoŋ na, m be Kadi Yaabu kontoŋ na Busumbala, m be Ramu Sabali kontoŋ na, m be Gambia diŋolu bee kontoŋ na, m be moolu bee kontoŋ na, niŋ a ye a tara nuŋ ko ite mu UDP-nkoo le ti, ali ye finti a ɲaama, m barinkee Mo Siise, ali ye finti a ɲaama, m be ali kontoŋ na. M be Gambia diŋolu mennu bee be Scandinavia, mennu bee be America, mennu bee be Europe kono, mennu be daa wo daa ndiŋ, mennu be Australia, mennu be Africa daa wo daa, mennu be Asia daa wo daa, ali si a loŋ ko n na moolu be finti la jumaluŋo, 11 o'clock, n na keebaa ko i be a dada la Jawoyel, i be taa parliamento kaŋ. Haa. Janniŋ 2 o'clock. From 11 o'clock to 2 o'clock. Moo wo moo si paree i be daa wo daa, niŋ meŋ si naa noo, biriŋ aramisa luŋo ye naa, ye naa i laa. Niŋ fanoo keta ali, niŋ meŋ be taa siŋo la, ye taa siŋo la. Because wolu ŋa a loŋ moolu te kunna Banjul kono. Haa. IGP, ɲiŋ ne mu i la dookuwo ti. IGP, ɲiŋ ne mu i la dookuwo ti. Ŋa i la moolu moyi le, ŋa i la kibaaroo moyi le. Nte a ko a, Gambia bee, ye a loŋ ne jumaa le mu nte faa ti. Haa, Gambia bee ye a loŋ ne ko jumaa le mu nte baa ti. Bari i si i la moolu dandalaa baake, mennu ka kuma jawoo fo moolu ma. I si i dandalaa de. I si i la moolu dandalaa baake, mennu ka kuma jawoo fo moolu ma. Ŋa i la kumakaŋolu moyi le de. Nte mu Gambia diŋo le ti de. A moo te duniyaa meŋ be nte threat la Gambia. Hani Yaya Jammeh maŋ nte threat. I ka m baa le ne, m booriŋo jee, n na liifoo banta, i ka a fo n ye ti naa jaŋ. Bari janniŋ n na liifu doo be sii la, nte bota Gambia 2016 na, May le baŋ, April le baŋ, i ye Ousainou Darboe ɲolu soroŋ karoo meŋ na. N taata Tubaabuduu, i ka a fo n ye ti naa jaŋ. Bari m be muru naŋ 2017 na August, wo n tara July, August on the 6th, n futata Gambia. July on the 6th, n futata Gambia. Mennu continue, itolu le maabota. Bari Abulayi, a fo la moolu ye ko Gambia mu n bee le taa ti. I ye a loŋ waatoo ali ka a fo la ali te permitoo dii la UDP la. Muŋ na Jeneko ye a dii ali la? Waatoo le siita, banku diŋolu le mu ti. Bari m be meŋ fo la i ye, a fo la moolu ye ka meŋ fo nte ma, n ka a moyi le de. A fo la moolu ye ka meŋ fo nte ma, n ka a moyi le. N ka a bee le moyi. Bari nte nte wo diŋo ti de. Haa, nte maŋ ke wo diŋo ti. Moo wo moo ye nte loŋ, nte maŋ ke wo diŋo ti. Moo le si kuma fo nte ma ŋa sila. Wo nte wolu ti mennu ka wo kumoo fo n ma. Ŋa i la kumoo moyi, bari m be i ɲininkaa, m be i muta la i bulu kaŋolu to, ŋa i ɲininkaa kafoo be looriŋ. Alamaa Ala ye n so kayira la. Alamaa Ala ye Gambia tanka kataa ma. Alamaa bankoo yiriwaa la. Bankoo diŋolu, m be ali bee kontoŋ na, ali ye finti jumaluŋo. Lansong Konteh le ka diyaamu. Nte buka moo neŋ de, m buka moo baa neŋ de. Yoo tiima, sabari Ala ye aniŋ kiilaa tiima. Alhaji Daaru Saɲaŋ, sabari Ala ye aniŋ kiilaa. Bundus, Saint Bundus, by Stockholm, thank you very much. Gambiyanolu, thank you very much. Nte le mu Lansong Konteh ti. Man maay Lansong Konteh. Maa ngi leen wax képp ku nekk Gambien nga, nga génn dem Banjul. Demonstration bi Friday la, yépp nga génn. Waaw, man loolu laa bugga. Man maa wax last week, bu leen génne, parce que ñun amul wi permit, amul dara. But ñun am naa permit, suñu leader Ousainou Numukunda Darboe, mu ne nañ ko génna ñu dem demonstration. Everybody come out to go demonstration in Banjul. Our leader Ousainou Numukunda Darboe say everybody from 11 o'clock to 2 o'clock. We try our best to go in Banjul. Thank you so much. Thank you, Gambians. M be ali kontoŋ na, friends, families, and other people, neighbors, Gambians, better Gambians. Thank you so much. Ala baraka baake Gambia diŋolu. Alamaa Ala ye n so kayira la. Bii m maŋ lafi ka update o ke. Bari biriŋ ŋa n faamaa la ɲiŋ kumoo moyi, Ba Ousainou Darboe, n kontaanta ka finti ka diyaamu. Ala baraka baake, Lansong Konteh. Abulai Saɲaŋ, m be i yaamari la. M be n faŋo yaamari la, nte niŋ ite teema dankutu caakaŋ nte jee. Ɲoomi niŋ ɲaara teema dankutu caakaŋ nte jee. Bari saayiŋ hani ŋa wo landi kara la. Abulai Saɲaŋ, i be positiono meŋ to, i ka kumoolu meŋ moyi, niŋ i ka a bee lamoyi, i ka kuma le dundi i kono. Ŋa kumoolu le moyi, mennu ye a loŋ ko, ite mu leader ti, ite mu bankoo bee la IGP. Ite be kuma jamaa le kala be fo la i ma de. Nte Lansong ko maŋ ke feŋ ti. Bari kumoo meŋ ka fo m maŋ ka a moyi le. N na moolu ŋa i dandala le ko, niŋ ali ye a moyi i ka meŋ fo, maŋ atolu fo, wo be nte faŋo dammaa la. I ka meŋ bee fo, maŋ baadiŋ fo, wo be ntelu la. A kana ali dimi. Sani ite meŋ mu bankoo bee la IGP ti, President Adama Barrow, ite le mu bankoo la president ti. Biriŋ i maŋ ke jee moo maŋ i loŋ fa, we don't know where you come from. But the time you come, we know you are come from Mankamang Kunda. Now we say, we have to say your name, we every time, m be i too fo la le. Waatoo m maŋ a loŋ i bota daameŋ, bari ŋa a loŋ biriŋ i bota Mankamang Kunda, i keta president, i bota Mankamang Kunda le. Meŋ niŋ kaloo ka a fo i ye teŋ, teŋ, teŋ. Nte Lansong ko te wo fo la i ye de. Biriŋ nte niŋ i dunta ɲoo bulu, n ka a fo i ye ne ko Honorable Adama Barrow a ko a. Gambia niŋ i siita jee, i ye feeroo ke, i ye bankoo faliŋ. Aduŋ billahi wallahi tallahi, ite le ka a fo n ye m be wo ke la le. Ite le ka wo fo nte ye, nte niŋ Ala teema niŋ, bari bii n ɲinata le ko, nte niŋ i nana ka diyaamu le, bari nte niŋ i ka diyaamu le. Waati wo waati faŋ. N niŋ Keebaa Sabally be diyaamu la, n niŋ i be diyaamu la. Bari i ka meŋ fo n ye bii faliŋ baata le. Adama i faliŋ baata le. Bari Adama ite maŋ ɲaŋ na faliŋ na. Ite si faliŋ ɲaa wo ɲaa, i maŋ ɲaŋ na faliŋ na Gambia diŋolu bulu. I maŋ ɲaŋ na faliŋ na UDP bulu. Nduŋ i maŋ ɲaŋ na faliŋ na Ousainou Darboe bulu. Fo kaloo ka n neŋ, fo moolu ka n neŋ i ka jele. Ala beteyaata. Nte de, i te nte la diyaamoo stop noo la, moo te duniyaa kono, meŋ neŋo be a la, meŋ be nte dahandi la, n ko nte mama ye keloo ke le Gambia ye, a ye kidoo le ɲika, a taata keloo ke Gambia ye. N faa ye independent le ke le. Niŋ meŋ ko be nte deyindi la, i be i faŋ ne faa. Adama i te nte deyindi noo la de. I si n deyindi noo meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti. Bari hani i ye n faa, moo be soto la n na diŋolu kono, meŋ be wuli la, a be loo la. Hani i ye n faa dak, nte be diŋo soto la meŋ ye a loŋ ko Ala be wo ke la le ko nte ye. Woto kana nte faa, nte Bula m be meŋ fo la i ye tooɲaa ŋa a fo i ye. Gambiyankoolu a ko a, ali wuli ŋa taa maaji. Gambiyankoolu a ko a, ntolu le, Adama taa nte Gambia ti, ntolu le taa mu Gambia ti. Adama i taa nte Gambia ti de. Gambia musoolu, Ŋa Gambia karafa ali finti. Gambia musoolu, bataa meŋ be a la, kunuŋ moo ye n kumandi. A ye message kii n na, a ka a la saŋolu to. I niŋ dindiŋo ye alansaroo sali. Janniŋ wuraaroo teema konoo ye a maa, i ye a sambe, i be a operate la, konoo le be a la, tiŋo ye a maa, i be a operate la daameŋ to doroŋ kuraŋo taata, dindiŋo faata. Musoo ɲiŋ faata. A ko ɲiŋ be wo le baadee dulaa. Wo ka ke duniyaa dulaa meŋ bee to, moolu ka faa lopitaanoo kono, bari ka tara opérationo la kuraŋo ye taa Gambia koolaa, wo buka ke duniyaa dulaa to. Niŋ ŋa wo fo, ali ka ntolu le baa neŋ, ali ka ntolu le faa neŋ, ntolu niŋ atolu bee be dendi wo kuwo le kunna. Ntolu niŋ atolu bee be dendi wo lopitaanoo la. Ntolu niŋ atolu bee be dendi wo kuraŋo la. Ntolu niŋ atolu bee be dendi wo jiyolu la. Niŋ ntolu ye wo fo n ko, ŋa wo faliŋ, ali ko wo te ke la. Ali ŋa taa. A be seneyaa la. N be ali tentu la, n be ali jayi la. Bii, n maŋ naa moo jamaa kontoŋ, n naata Ousainou Darboe la kumoo le bambandi. Gambia diŋ wo diŋ, i si finti a ɲaama, jumaluŋo ye ali tara Banjulu kono. Ousainou Darboe, i niŋ baara, nte le mu Lansonkoŋ Cey. Dinkiliŋ Baafula. Ibrahima Diyaba, n be diyaamu la i ye, n be i tentu la baake. Karimu Ture, n be ali tentu la, Yaama Sane ɲolu, n be ali tentu la. Haa, n barandiŋo Yaama Kani, n be i kontoŋ na Angleterre. Haa, n be Gambia diŋolu bee kontoŋ na, n be moolu bee kontoŋ na, n be Aisa Danfa, n be i kontoŋ na baake, n be ali kontoŋ na la Craft Market, i niŋ Pa Modu, n be ali kontoŋ na la Craft Market. Alamaa Ala ye ali so kayiroo la, Pa Modu, ali niŋ baara baake, ali niŋ baara baake, Alamaa Ala ye ali jo. Pa Modu Mbaye, K Point Craft Market, ali niŋ baara baake, niŋ Aisa Danfa, aniŋ Gambiyanoolu muumee bee. N be ali tentu la, n be ali jayi la, n be UDP la executiveolu kontoŋ na, n be moolu bee kontoŋ na, n be Honorable Umar Keba Mas kontoŋ na, n be Karafa Sonko kontoŋ na, n be Keba Sabali kontoŋ na, aniŋ Fatou Seen Sabali, Alhaji Bolon Siŋ, ate n be ali kontoŋ na. N be ali kontoŋ na, niŋ i ye a je n ka ali too fo, n baamaa Maa Kaalo, a je n be ali kontoŋ na, n baamaa Mariama Keita, Yalal Tankon Jala, aniŋ Musa Juf, aniŋ Binta Suwara ɲolu. Niŋ i ye a je n ka ali too fo, a maŋ ke ko kuu kote. Gambia diŋolu le taa mu Gambia ti. Niŋ i ye a je n ka ali too fo, niŋ i ye a je n ka ɲinnu too fo, a maŋ ke kuu kote ti, i be looriŋ bundaa meŋ to ŋa a loŋ. Haa. Wala niŋ nte la faŋo la musoo, Aja Jontaŋ Njaay, Birikama Daasilaame, aniŋ Masire Saɲaŋ, Birikama Daasilaame. Wolu bee be looriŋ ɲaameŋ ŋa a loŋ ne. N be ali kontoŋ na, n be ali tentu la. Ala baraka baake, Ala baraka baake. N naata naa koteke Gambiyanoolu. Ali ŋa ɲoo neŋo bula, ŋa ɲoo kajafoo bula. Ali ŋa ɲoo neŋo bula, ali ŋa ɲoo kajafoo bula. Nte be moo meŋ yaamari la, Alhaji Daaru Saɲaŋ, n be i yaamari la Ala ye aniŋ kiilaa, i ye sabari. N be i daani na Ala ye, i ye sabari aniŋ kiilaa, Alhaji Daaru Saɲaŋ. N be i daani na Ala ye, i ye sabari Norway, nte Lansonkoŋ Cey le ka diyaamu i ye. Haa, i si sabari Ala ye aniŋ kiilaa. Haa. Ala niŋ tooɲeerilaa nte. Alhaji Daaru Saɲaŋ, i si sabari Ala ye, i si sabari kiilaa ye, i be i la kawandoo meŋ na, i be i la diyaamoo meŋ na, i ye a ke. Aduŋ Tiima, Tiima, ŋa message kii i ye kunuŋ, m maŋ a loŋ fo a futata i ma. Tiima, i fanaŋ si sabari Ala ye aniŋ kiilaa. Haa. N be atolu le yaamari la, n be ali yaamari la Ala ye aniŋ kiilaa. Ntolu le taa mu Gambia ti, ntolu le ɲanta beŋ na Gambia. Kuwolu meŋ be keriŋ niŋ benta, a be ɲaadiŋ, ŋa buloo duŋ ɲoo bulu ŋa tambi. Bari niŋ ŋa ɲoo je ŋa bori ɲoo la, ali ŋa n hakkiloo tu. Ali si sabari, Alhaji Saɲaŋ, i ye sabari Ala ye aniŋ kiilaa. Tiima, i ye sabari Ala ye aniŋ kiilaa. Ala, ate le mu mansoo ti, fa'alu lima yuridu. Haa. Feŋo bee be baŋ na le fo ate la mansayaa. Ate le ye a fo, kullu man alayha fanin yabqa zul jalali wal ikrami. N be daani na Alhaji Saɲaŋ, n be daani na diyaamulaalu, ali m be Alhaji Saɲaŋ niŋ Tiima, n ye i daani i ye sabari. Ɲiŋ ne le mu daani taa ti. Haa. Ka kaŋo sika ka a laa moo la, ka jeenoo laa a la, ka nendiroo, ka moo neŋ. Kuma saŋara baa, bari Alhaji Saɲaŋ sabari de. Tiima sabari. Ŋa ali daani. Nte la n Sonkoŋ kee, hani i ye nte baana, a buka nte dimi de. Because nte ŋa a loŋ n baa mu musu barakamaa baa le ti. Nte ye baalu meŋ soto, aniŋ baalu mennu ye n kuluu, hani i maŋ wuluu. Mennu ye a loŋ ko i ye n kuluu biriŋ kiyaŋ fo ɲoomi. Wolu mu moo barakamaa baa le ti. Nte te soŋ na ŋa moo je a ye wolu neŋ. Saana nte ko ŋa n daa tiliŋ moolu baaɲolu la, n ka i neŋ, wo ŋa n daa tiliŋ alifaalu la ka i neŋ. Dindiŋolu bee joo la n to le. Haa. A baraka baake, Saint Bundus ba, Stockholm, n be i kontoŋ na baake, i la diyaamoo, Alamaa Ala ye i fanaŋ so kayira la, Alamaa Ala ye i so saabu ɲimmaa la, Alamaa Ala ye Gambia kana. Gambiyankoolu, n be ali tentu la, n be ali jayi la. Ousainou Darboe ko, jumaluŋo, 11 o'clock, wo ye a tara moo bee, niŋ meŋ bi naa, i si naa noo a raamisoo, niŋ dulaalu janfata, i si naa, i si futa, hadamadiŋolu ali ye finta ɲaama. Haa, ali ye taa a yitandi ko, meŋ mu ntolu la concern ti about Gambia. N ko, Gambia has to change. Haa, ŋa wo le ɲini, n maŋ a soto noo. Bari, Ala le mu mansoo ti, meŋ ye a loŋ ko ate le mu mansoo ti, julu jalaalu wo le kira. Moolu bi naa jee le, mennu bi naa sabotage o la. Bari poliisoo la ko, Ousainou Darboe ye a fo a le ko m bee si ke koritu sililaalu ti, mennu bi naa sabotage o la. Aduŋ UDP nka wo UDP nka, moo wo moo niŋ mu UDP nkoo ti, wo te naa sabotage o la. Wo bi naa le ko demonstration naata wo le la, ka a yitandi ko corruption o meŋ be keriŋ, aniŋ kuu koloŋolu meŋ be bankoo moolu be bataa meŋ kono, i ye ali kumandi wo la. Gambia diŋolu, ali niŋ baara. Gambia diŋolu, ali niŋ baara. Gambia diŋolu, ali niŋ baara. UDP la moolu meŋ bataata, i faata, n be duwaa la i ye. Alamaa Ala ye kafaroo niŋ neema ke i ye mennu faata. N be a foloo la jumaalu la, n be i la saŋo kontoŋ na hani kabii. N be Sinkulu Ɲaasi la saŋo kontoŋ na. Alamaa Ala ye kafaroo niŋ neemoo ke Sinkulu Ɲaasi ye. N be duwaa la, Alamaa Ala ye kafaroo niŋ neemoo ke Sinkulu Ɲaasi ye. N be duwaa la Kee Buutee Jaafunee ye. N be duwaa la Saajo Kunjaŋ Saane ye. Alamaa Ala ye kafaroo niŋ neemoo ke ɲinnu bee ye. N bi naa duwaa la Solo Kurumaa ye, n be duwaa la Solo Kurumaa ye, aniŋ Solo Sandeŋ, n be duwaa la i ye aniŋ Ibrahima Janko Siise, n be duwaa la aniŋ Femi Peters, aniŋ Lammaro ɲolu, n be duwaa la ali ye. Alamaa Ala ye kafaroo niŋ neemoo ke i bee ye, laajaŋo daamuta, Alamaa Ala ye a sooneeyaa. Ala wo manati Saawante Furawolu, Laaminin Dambundi Baɲolu, ka taa Fakeba Koliɲolu, Alamaa Ala ye kafaroo niŋ neemoo ke i bee ye. Haa, i loota Gambia ye, i loota bankoo ye, i keta bankoo ye hiiroo ti, i ye i bee poison, i ye i faa. I ye n na moolu mennu poison, i ye i faa, Alamaa kafaroo niŋ neemoo ke i ye. Mennu taata, mennu fanaŋ kanata, Ousainou Darboe ɲolu, ka taa Amadou Sane ɲolu, aniŋ Kemesa ɲolu, Mamadou Sane ɲolu, n faa la n Sonko ɲolu, aniŋ moo koteŋolu, Alamaa, aniŋ Nokoyi Njaay ɲolu, aniŋ Fatou Kamara ɲolu, aniŋ Sukay Dahaba ɲolu, aniŋ moo koteŋolu. Alamaa Ala ye ali su jaati kendeyaa la. Moo wo moo be a ɲoo ku ɲoo koo kono, Alamaa Ala ye i su jaati kendeyaa la. Kambiyankoolu, n be duwaa la ali ye, nte le mu Lansonkon Kee ti, n naata le ka futa ali ma ka a fo ali ye ko, ali ŋa sabari, ntolu le taa mu Gambia ti. Kambiya diŋolu le taa mu Gambia ti. Nte buka sila diyaamoo la Gambia de. N ɲanta meŋ fo la, n be a fo la, niŋ meŋ ye a noo, i ye baanendiroo noo, i ye a fo. Bari Abulaa Saɲaŋ, Kambiya fondinkewolu, ali si finti, ali ye i danku Ousainou Darboe ma Banjunu. Gambiya musukeebaalu, Gambiya middle age-olu, ali finti, ali ye i danku Ousainou Darboe ma Banjunu. Ɲiŋ mu demonstration ti meŋ ye a loŋ ko, n bi taa ŋa taa n na demonstration, bari i maŋ moo bula jee meŋ ye a loŋ ko, komeŋ mennu ka naa seetaanoo ɲini puru ka UDP too tiɲee, m maŋ wolu fo. Ousainou Darboe abaraka. Ousainou Darboe abaraka. Ousainou Darboe abaraka. UDP nkoolu, ali abaraka. UDP fondinkewolu, Lansonkon Kee ko ali ye abaraka. Nte le loota n ko, ali kana taa demonstration bari because demonstration meŋ ka fo kuma maŋ soto a la, feɲo maŋ soto a la. Bari bii demonstration o kumoo fota, a bota meŋ daa, wo le mu party leader ti, ntolu le ye a tomboŋ. Alamaa Ala ye i siimaayaa. Alamaa Ala ye i su jaati kendeyaa la. Ousainou Darboe, Alamaa Ala ye i siimaayaa. Alamaa Ala ye i su jaati kendeyaa. Gambiyankoolu ko, ntolu le taa mu Gambia ti, Adama taa nte Gambia ti. Adama Barrow taa nte Gambia ti. Gambia diŋolu le taa mu Gambia ti, Gambia si ke ye a dii Adama la. N ka ɲiŋ ne ɲiniŋ kaŋ ko, moo wo moo i ye i la democratical right soto, i ye bankoo, i ye taa demonstration o ke jee. Peaceful demonstration. Bari i ka ɲiŋ ne fo ali ye ko, ali kana fenkoo dii UDP nkoolu la. Hani niŋ moo koteŋolu ye demonstration o ɲininkaa, i ka a fo ali ye, i ka a fo i ye UDP nkoolu leŋ. Ali ye mistake o meŋ ke. Ɲiŋ Operation 3 Years, Gambia Police, Abdoulie Sanyang ye mistake o meŋ ke, moo nene maŋ a ke. Haa. Atolu le be police. A ye mu IGP le ma, atolu, Abdoulie Sanyang, m be m bulukondiŋo tiliŋ na ite le la. Because ite le be ɲaato. I la baadiŋolu meŋ ka i faasaa, n ye i loŋ ne. I la baadiŋolu meŋ ka i faasaa, n ye i loŋ ne. Bari wolu maŋ i la dookuwo loŋ, Abdoulie Sanyang, i baadiŋolu meŋ ka loo ko ka i faasaa, ite la dookuu dulaa, kuu wo kuu si a moyi noo jee. I ka nte Lansonko Kee baa neŋ ne. Nte taa nte Gambia ti. N ka loo UDP le. Bari a buka n dimi. Ite Abdoulie Sanyang, mennu ka a fo i ye ko kari, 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 kari. Ite ye a loŋ ne muŋ ne mu police, biriŋ i be police saayiŋ na. Mennu ka a fo i ye ŋa taa kaariɲolu buutee, ali ŋa taa kaariɲolu nooma ŋa i kele, ali ŋa taa kaari, i ka ite le mistake ndi, Abdoulie, ɲiŋ palaasoo meŋ be jee, i seeta moo jelu le nooto jee? Hani Adama Barrow la ɲiŋ time, wo seeta moo jelu le, Kinte resign ta le. Mamadou Jobe faata le, ite seeta a nooto, woto si ɲiŋ loŋ ko feŋo ferendi waatoo le be a la. I la baadiŋolu meŋ ka a fo i ye ko, i ka a fo ko, ali ka ɲiŋ ne fo Abdoulie Sanyang, m be a fo la i ye ne, saayiŋ nte Lansonko Kee. M be a fo la i ye ne. I la baadiŋolu loota i diyaamuta, i ye diyaamoolu fo, diyaamoolu meŋ semboo warata, fo i bulata nte la. A jarita wo la, Abdoulie Sanyang mu police kuntiyo le ti. Niŋ nte ko Abdoulie Sanyang ɲiŋ, ntolu le Abdoulie Sanyang, ntolu le diyaamuta, Ala la mansayaa a keta ma police IGP ti. Bari i baadiŋolu ka loo le i kanta ne, i faŋo ye i faŋ loŋ ka mennu fo. Bari nte te diyaamu la i ye de. Niŋ i be beŋ na siloo la kaŋ, n ye i buloo muta ka a fo i ye ko, i ko Lansonko Kee ye fo ka n faa faŋo bula a kono. Bari m be beŋ na le. Nte ye makatoo bayi juuna le. Bari m be ali daani na Gambiyanoolu, ali ŋa finti a ɲaama. Jumaluŋo, on the 11 o'clock, i ko moo bee ye beŋ Banjul. Haa, i ko ka bo Jah Oil, m bi taa parliament le, niŋ m bota parliament, m be muru la, m bi taa Justice Department. Alamaa Ala ye a bee soŋ na, Alamaa niŋ ye soŋ. Hussein, i niŋ baara baake, i niŋ baara baake UDP la members olu, UDP executive olu, UDP la moolu bee. M be meŋ keloo la, wo le mu ɲiŋ ti ko duniyaa be meŋ keloo la. Ali ɲaa be Gambiyanoolu la, ali ɲaa be Afrikanoolu la, i be demonstrationoo la tubaabuu duu kono. Ka a fo tubaaboolu ye, ali n na kayitoo dii n na, nduŋ i la right le mu ka a fo i ye, bayiri i be siiriŋ jee. Atolu ko Gambiya diŋolu meŋ ka finti ka diyaamu, ali ka wolu le neŋ, ali ka i baa neŋ. Ka a fo n na bankoo la democracy. Saana i be i baadiŋo faasaa la. Hani Adama Barrow niŋ a ye kumoo moyi, a ɲanta i deyi la le. A ye ho ɲini jee le. Biriŋ ntolu be a faasaa la, i ye ntolu baa neŋ ne, i ye n faaɲolu neŋ. A siita jee, a ko a too te fo la. I buka tara kutoo koto. I ko konoo te kutu bankoo maa la. I koo te kutoo konoo maa la. Wo nene te ke la. Ala baraka baake, UDP nkoolu, Ala maŋ na demonstration o, a ye ke kayiroo kono, a bi taa ɲaame ɲaama, m bee lafita ɲaama. Ɲiŋ ne, ntolu ka ɲiŋ ne ɲininkaa. Hussein Dabo niŋ baara. M be ali kontoŋ na Hussein na family moolu, m be m baari musoo Aja Fati Dabo, m be i kontoŋ na baake. M be Sali kontoŋ na, Aja Sali Dabo, m be i kontoŋ na, Aja Mayindur, m be i kontoŋ na, Madam Jobu, m be i kontoŋ na, aniŋ a la family bee, aniŋ nte faŋo la family bee, m be ali kontoŋ na, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Ala baraka, Alamaa Ala ye n niŋ ali so kayiroo la. Ala hummaara la, Gambiyankoolu, ali finti laajas. Honorable Hussein, m be a la diyaamoo le lamoyi la, wo le ye a tinna n fintita bii suutoo ka naa ka diyaamu ali ye. Bari Gambiya mu ntolu le taa ti. Adama taa nte, Lansonko taa nte, Hussein Dabo taa nte, Gambiya diŋolu le taa mu Gambiya ti. Saayiŋ niŋ ali ka a fo i ye ko m maŋ security guarantee.